Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт медицинон уагдон азы фӕудмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис гуырӕн хӕдзары ног бӕстыхай. Цы тых сын кӕны Громы хъӕуы медицинон кусджыты? Куыд иуварс цӕуы сӕ проблемӕ? Барухс кӕндзысты ирон аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст цӕудзысты Мӕскуыйаг губернийы театры спектакльтӕ. Хуссар-Ирыстойнаг театрдзаутӕн фадат уыдзӕнис Мӕскуыйаг губернийы театрты актерты архайдӕн саргъ кӕнын. Уыдон сӕрмагонд бадзырды фӕлгӕтты ирон аивадуарзджытӕн равдисдзысты спектакльтӕ нӕ хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ. Паддзахадон драмон театры актертӕ та сӕхи цӕттӕ кӕнынц Луганскы адӕмон республикӕмӕ гастролты ацӕуынмӕ. Сӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй радзырдтой нӕ исӕн къордӕн дӕр. Паддзахадон драмон театры райстой уазджытӕ. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыд Мӕскуыйы губернийы театры кусӕгон къорд. Театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг у Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Сергей Безруков. Къорды хӕс у, цӕмӕй фена драмон театры параметртӕ ӕмӕ сӕ техникон фадӕттӕ. Безруков Сергей является народным артистом Республики Южная Осетия, и когда он был здесь, он, когда смотрел еще театр, не открытый театр, он очень хотел приехать со своей труппой здесь и показать спектакль, который идею эту поддержал наш президент Анатолий Ильич Бибилов, и сейчас в данный момент идет согласование их приезда, чтобы все было готово с нашей стороны. Мӕскуыйаг губернийы театры директоры хӕдивӕг Игорь Тисляйы ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны драмон театр ис хорз уавӕры, суанг йӕ техникон ифтонгад дӕр. Визуально он, безусловно, производит впечатление. Очень красивое здание, очень хорошее техническое оснащение. Могу сказать, что в России очень мало таких театров объективно. В таком состоянии и, ну, в хорошем очень состоянии и хорошее оборудование, что самое главное всегда для любого театра. Поэтому, ну, надеюсь, что получится договориться, мы к вам приедем и порадуем ваших зрителей. Мӕскуыйаг губернийы театры актерты архайдӕн Хуссар Ирыстойнаг театрдзаутӕ саргъ кӕндзысты августы мӕйы. Гастролтӕ уыдзысты Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы сӕйраг театралон сценӕйыл ӕвдыст ӕрцӕудзӕн цалдӕр спектаклы. Мы сейчас действительно обсуждаем все эти вопросы детально, потому что любой приезд, любой прием, особенно когда речь идет о театре, ведь это очень специфично, да, все должно пройти без накладок. Мы будем обсуждать репертуар, конечно же, мы выберем по возможности те спектакли, в которых будет участвовать сам Сергей Безруков, которого у нас очень любят. Паддзахадон драмон театры актертӕ та сӕхи цӕттӕ кӕнынц Луганскы Адӕмон Республикӕмӕ гастролты ацӕуынмӕ. Ацы бонты нӕ республикӕйы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Цӕгат Ирыстоны Вахтанговы номыл Уӕрӕсейаг академион театры труппӕйы ӕрцыдмӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы театры спектаклтӕ ӕвдыст кӕй ӕрцӕудзысты ӕрмӕст стыр сценӕйыл нӕ, фӕлӕ ма чысылтыл дӕр. Ахӕм ӕгъдауӕй баконд ӕрцӕудзӕн театры чысыл зал дӕр. 19, 20, 21 у нас будут гастроли Русского академического театра имени Вахтангова из Северной Осетии. Совершенно замечательный это будет подбор спектаклей. Откроется вечерним спектаклем «Лес» по Островскому, потом будет в малом зале у нас метод Гринхольма. Очень рекомендую, там количество билетов ограничено, так что поспешите. Вот. И для нас это своего рода эксперимент. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры къухдариуӕгад Уырыссаг академион театримӕ иумӕ расидтысты конкурс Александр Островскийы пьесӕ Лесмӕ гӕсгӕ хуыздӕр сочинени ныффыссыны фӕдыл. 18-го наш театр будет показывать «Лес по Островскому» на осетинском языке. 19-го будет «Лес по Островскому» на русском языке русской труппы. Совершенно очаровательная возможность, уникальная, я бы сказала, для старшеклассников, изучающих русскую осетинскую литературу, да? Для журналистов, для студентов, для филологов сравнить и дать какой-то анализ. Куыстытӕ ист цӕудзысты дон фӕндзӕм апрелы онг ӕмӕ мӕйы кӕрон та фӕбӕрӕг уыдзысты уӕлахиздзаутӕ. Призон фонды гуырахст нырма у сусӕггонд. Чысиаты Динара, Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Куыстытӕ фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Ахӕм ныфс ӕвӕрынц аразджытӕ. Уыдон азы кӕронмӕ эксплуатацимӕ ратдзысты гуырӕн хӕдзары ног бӕстыхай. Хӕрзарӕзт цӕуы йӕ алфӕмблай территори дӕр. Уый фӕстӕ гуырӕн хӕдзары ӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис нырыккон медицинон ифтонгад. Аразджыты архайд бынаты федта науӕдзхӕссӕг Битеты Иринӕ. Ног нырыккон домӕнтӕн дзуапп цы гуырӕн хӕдзар дӕтдзӕн, уымӕн йӕ куыстыты фылдӕр хай арызт фӕцис. Кӕнынц ма мидӕггагон куыстытӕ. Фесты кафелы вӕрд, кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц электрон рухсытӕ уадзыны куыстытӕ дӕр. Кусджытӕ ныртӕккӕ архайынц вентиляциимӕ ӕндӕр уӕлӕнгай куыстытыл. Завершаем отделку. Ну, практически у нас 60% отделки сделано, даже 70% уже сделано. То есть у нас остались это линолеум и покрасить стены, и подвал, второй этаж, поставить потолки, устроить потолки. Первый этаж, потолки на этой неделе добьем, и второй этаж, и подвал. Половина подвала у нас техническая часть, а половина это жилое. Мидӕггагон куыстытимӕ иумӕ территори кӕнынц хӕрзарӕзтад дӕр. Ӕвӕрынц тротуарон плиткӕ ӕмӕ цӕттӕ кӕнынц асфальт скӕнынмӕ. Проектмӕ гӕсгӕ объект кӕронмӕ арӕзт ӕрцӕуа азы фӕудмӕ, фӕлӕ кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕуыдзысты бирӕ раздӕр. Бӕстыхӕйттагон куыстытӕ кӕронмӕ фесты, баззад ма дзы лыстӕг аразинӕгтӕ. Гуырӕн хӕдзары фыццаг уӕладзыджы уыдзысты дохтырты ӕмӕ процедурон кабинеттӕ, сгарӕн ӕмӕ диагностикӕйы палататӕ. Ног гуырӕн хӕдзарӕн ӕлхӕд цӕуы медицинон ифтонггӕрзтӕ дӕр. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгты номӕй йӕ директор Тедеты Роланд бузныджы гӕххӕттӕй схорзӕхджын кодта парламенты сӕрдар Гасситы Петры, се скъоламӕ ӕмӕ хъомылгӕнинӕгтӕм аудгӕ ахаст кӕй дары, уый тыххӕй. Тедеты Роланд банысан кодта, зӕгъгӕ, адӕймаг цы хорздзинад араза, уый йӕм фӕстӕмӕ дывӕрӕй здӕхы. Гасситы Петр дӕр банысан кодта, кӕддӕриддӕр кӕй ӕххуыс кӕндзӕнис скъолайӕн ӕмӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн. У меня есть государственные награды и от президента нашей страны, и от президента Российской Федерации, и от Русской Православной Церкви, и еще там ряд наград ведомственных всяких. Поверьте, Роман Христофорович, эта награда будет совершенно особое место иметь в моем сердце, потому что это награда от детей и, ко всему прочему, еще от детей с не самой легкой судьбой. Стыр хъусдард нӕ сывӕллӕттырдӕм иу хъуыддаг дӕр кӕсы бахатыдыстӕм мах парламентмӕ алыхатт дӕр нын ссары уыйас фадат ӕмӕ нын ӕй сыххӕст кӕны нӕ сывӕллӕтты бӕллиц, нӕ сывӕллӕтты проблемӕтӕм стыр хъусдардӕй. Ӕз нӕ хъуыды кӕнын мӕ фонджы азы дӕргъы мӕнӕ фӕстагон нӕ сидзӕр сывӕллӕттӕ квартираты аккаг баисты. Ӕмӕ ӕрмӕст мӕнӕ фӕстаг нымӕц, фӕстаг хыгъд хӕдзӕрттӕ квартираты кӕм радтой, адоны хсӕн цыппар сидзӕр сывӕллони нӕ рауагъдонтӕй. Бететы Алимы номӕй телевиденийы кусӕг. Уым дӕр стыр къухбавӕрд ис Петр Леониды фыртӕн. Форс-мажоры ситуацийӕ фӕзынди, рухс нӕм нӕ уыди ӕнӕхъӕн республикӕйы. Мӕ мадзалӕй иргъӕвтӕй кӕм, уый дӕр нын нӕ цыди. Мӕнӕн сӕннӕуӕм ис генератор, мӕнӕн нӕ усы бӕллиц дӕр сӕххӕст кодта. Политикон парти Фыдыбӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гобозты Вячеславы къухдариуӕгадӕй знон уагъд ӕрцыд ӕвзӕрстыты агъоммӕйы уанил. Партийы нысан ӕмӕ хӕсты фӕдыл ӕрдзурынӕй дарддӕр ма фехъусын чындӕуыд иумиаг ӕвзарӕн ӕмӕ иумандатон зылдтӕм партийӕ кандидаттӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл дӕр. Иумандатон зылдтӕм кӕй раразмӕ кодтой, уыдон нымӕцы уыд Хъахъхъӕнынады министрады генералон штабы раздӕры сӕргълӕууӕг Цӕритты Тамерлан дӕр. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Цӕритты Тамерлан нӕ зыдта, йӕ кандидатурӕ йын горӕт Къуайсайӕ иумандатон зылдӕй кӕй раразмӕ кодтой, уый. Уымӕй дарддӕр ма уый парти Фыдыбӕстӕйӕн разыйы дзуапп нӕ радта ӕвзӕрстыты хайад райсыны тыххӕй дӕр. Дело в том, что я могу сказать о том, что спасибо Вячеславу Гобозову, что он меня внес в свои списки. Вот. Но дело в том, что это получается, ну, совсем некорректно. Почему? Потому что я с 85 года состою, только состоял в одной партии, это Коммунистической партии Советского Союза, и по сегодняшний день я ни в одной партии не состою. То, может, внесены были мои данные какие-то. Но дело в том, что мое согласие насчет этого не было. Разговоры были, да, предложения тоже были. Но согласие свое вот, на участие в выборах, тем более от округа, конечно, Квайсинское направление уважаю, там много этих друзей, вот, товарищей, боевых друзей. Вот. Но согласие, вот, мое личное согласие в участии в выборах не было. Партийы Фыдыбӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гобозты Вячеслав нын телефонӕй комментаритӕ радта сӕвзӕргӕ уавӕры фӕдыл. Мы несколько раз обсуждали этот вопрос с Тамерланом Царицыным. Естественно, и в том числе и вопрос об округе возникал. Ну, знаете как, наверное, друг друга не поняли. В любом случае, мы считаем, что Тамерлан абсолютно достоин, чтобы быть депутатом парламента. Ну, это, в любом случае, это его право, значит, выдвигаться или нет. И мы уважаем и его решение, или решение любых других людей в этом плане. Это право каждого. В любом случае, мы уважаем право Тамерлана Царитова на то, чтобы не выдвигаться, то есть не баллотироваться в депутаты. Это партия может выдвинуть человека, но право человека согласиться с этим выдвижением или нет. Еще раз говорю, я считаю, например, что Тамерлан Царитов был очень хорошим депутатом. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Бӕстыхай арӕзт фӕуыдзӕнис 2 азы ӕмгъуыдмӕ. Дменисы хъӕуы арӕзт цӕуы административон бӕстыхай. Цӕрджыты ацы фарст рагӕй тыхсын кодта ӕмӕ ныр президенты ӕххуысӕй проблемӕ иуварс цӕуы. Аразджытӕн абон онг саразын цы бантыст, уый бынат федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Цхинвалы районы Дменисы хъӕуы капиталонӕй цалцӕг кӕнын райдыдтой клубы бӕстыхай. 2010 азы хӕсты фӕстӕ ацы бынаты ӕрӕвнӕлдтой милицийы бӕстыхай аразынмӕ. Къултӕ самадтой сырх агуыридурӕй, фӕлӕ бӕстыхай ӕмбӕрзт не рцыд. Ӕбӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ арӕзтад ӕрурӕдтой ӕмӕ ахӕм уавӕры уыд цалдӕр азы. Цӕрджыты тыхсын кодта ацы фарст, ӕмӕ-иу куыддӕр фадат фӕзынд, афтӕ та-иу проблемӕ раразмӕ кодтой. Аз ӕмӕ ӕрдӕджы размӕ бӕстыхай ӕрӕмбӕрзтой. Фӕстӕдӕр хъӕуы цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы президент Бибылты Анатоли ныфс бавӕрдта, бӕстыхай капиталонӕй цалцӕг кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Ныр дзы къуырийы дӕргъы цӕуы арӕзтадон куыстытӕ. Фӕнд кӕнынц ацы аз бӕстыхайы фыццаг уӕладзыг сцалцӕг кӕнын. Уыдзӕн дзы бынӕттон администрацийы культурӕйы хайад, афтӕ ма фадыгон инспектортӕн цалдӕр кабинеты. Там разместятся все административные комнаты, начиная с главы сельской администрации, культуры. И одновременно будут здесь сидеть и наша милиция, участковые инспектора. Дыккаг уӕладзыджы та арӕзт ӕрцӕудзӕн стыр актон зал, сценӕ ӕмӕ дарӕс ивӕн хатӕнтӕ. Сараздзысты дзы алы уавӕртӕ дӕр. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ уадзынӕн, адӕмимӕ ӕмбӕлынӕн, афтӕ ма районон нысаниуӕг кӕмӕн у, ахӕм мадзӕлттӕ уадзынӕн дӕр. Приступили к работам. И, как вы видите, работы ведутся уже в течение целой недели. Ведется работа на первом этаже, мы сейчас на втором этаже. Вот здесь будет большой актовый зал, где население села Дменис и близлежащих сел тоже могут проводить свой досуг. Большие концерты будут здесь. Ну и в будущем у нас совсем другие планы, грандиозные планы. Я думаю, вот эта площадь позволит удовлетворить просьбу нашего населения села Дменис. Бӕстыхайы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн хъармгӕнӕн системӕ. Икъаты Ануси у Дменисы хъӕуы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг. Ацы цаумӕ уый ӕнхъӕлмӕ каст бирӕ азты. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ алы бон дӕр ӕрбацӕуы, цӕмӕй фена, арӕзтад куыд цӕуы, уый. Цӕрджытӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ног бӕстыхай кӕд байгом уыдзӕн, уымӕ. Ног ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм мӕнӕ стройкӕйы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынмӕ. Мӕнӕ райдыдтой кусын, мӕнӕ цалдӕр боны. Мӕнӕн у тынг ӕхсызгон. Кӕд ма нӕ хъӕумӕ сӕ хъус ӕрдардтой, мӕнӕ мӕнӕ хорздзинӕдтӕ фӕзындзӕни. Республикӕйы мӕнмӕ гӕсгӕ Дменисы стырдӕр хъӕу нӕй. Мӕнӕм кӕд хорз садик ис, кӕд нӕм хорз скъола и, уӕд нӕм хорз клуб цӕуын нӕ комы. Мӕ бӕсты кӕнӕ, фӕлӕ нӕ Иры ныфс бацыди. Бузныг мӕнӕ Анатолий Ильичӕн, стыр бузныг фидӕм. Мӕн йӕ хъус кӕрдардта хъӕумӕ. Ӕрмӕст клуб нӕ, фӕлӕ ма мӕнӕ хӕдзӕрттӕ дӕр аразынц, 5 хӕдзары Дменисы. Фыццаг уӕладзыг арӕзт фӕуыдзӕн ацы азы кӕронмӕ. Арӕзтадӕн рахицӕн ӕрцыд 3 милуан сомы. Дыккаг уӕладзыг та эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн 2020 азы. Иуварс цӕуы громӕгты проблемӕ дӕр. Ацы хъӕуы цӕрджытӕ рагӕй тыхсынц, тагъд ӕххуысы машинӕ сӕм кӕй нӕй. Уымӕ гӕсгӕ дохтырӕн дӕр фадат нӕ вӕййы рынчынмӕ рӕстӕгыл хӕдзармӕ бацӕуын ӕмӕ йын ӕмбӕлон ӕгъдауӕй схос кӕнын. Ныр уыдонӕн баныфс ӕвӕрдтой, ӕввахс рӕстӕджы фарст скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕнис. Республикӕйы дӕрддзӕф хъӕутӕй сӕ иу Громы цӕрджытӕ ныр цалдӕр азы хъаст кӕнынц, тагъды хуысӕфт машинӕ сӕм кӕй нӕй, уый фӕдыл. Хъӕуы ма сӕйраджыдӕр ис ацӕргӕ адӕм, кӕцытӕн сӕхицӕн зын у амбулаторимӕ цӕуын, медицинон ӕххуыс та сӕ бахъӕуы арӕх. Эрин иу фылдӕр мӕ давление 250, 268 даже рауд даже фӕтӕрсын байдайын барӕн ӕмӕ рыппарын. Хсӕвы 12 сахатыл кӕмӕ фӕдзурын, фӕдзурын иу ранмӕ, иннӕ ранмӕ, чи фынӕй кӕны, кӕмӕн йӕ машинӕ хӕлд у, кӕмӕн цы. Знон дӕр ӕрцыдтӕн, абон дӕр ӕрцыдтӕн. Алабон ныххуырсын машинӕ. Дӕлӕ мӕнӕ дуармӕ мӕ мылауерын дӕр машинӕмӕ 8 сисынмӕ. Уый дӕр мын фӕтӕригъӕд кӕны, мӕ мӕ ракӕнын байдайы. Мӕнӕн нӕй скорый помощь нын уын дава махӕн обязательно. Цавӕр диссаг ӕрцыди? 10, 12 километр уын ис ардӕм, мӕ къахӕй куыд ӕрцӕуын, рынчын ацы къӕвдайы. Громы хъӕуы амбулаторийы сӕргълӕууӕг Быценты Маринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕмцӕрджытӕ арӕх бахатынц ӕхсӕвыгӕтты дӕр. Уый сын ӕмбӕлон рекомендацитӕ ратты телефонӕй, фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕр у рынчынмӕ хӕдзармӕ бацӕуын ӕмӕ йын афтӕмӕй хостӕ снысан кӕнын. Очень туго без машины. Пожилых людей очень много здесь, они сами не в состоянии ходить, и материально не могут, что кому-то попросить, там бензин надо залить, если кого-то попросить. Ну, вот, машина необходима нам. Парламенты депутат Туаты Алан ныфс бавӕрдта, ӕввахс рӕстӕджы проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынӕй. Мӕн ацы Громы амбулаторийы адӕм нӕм ӕрбахатыдысты бирӕ хатт. Именно дӕр мӕнӕ нӕ сӕ дохтыр чи у, ӕмӕ мӕм иу кодта, фӕдзырдтой мӕм-иу. Алан, афтӕ, афтӕ, машинӕ нӕ хъӕуы, бирӕ адӕм, машинӕ дам, транспорт нӕ ӕхсӕвыгӕтты, зӕронд адӕм, сӕр ӕхсӕвыгӕтты там кӕй дарӕм. Мӕ дам, иу машинӕ сӕцкӕ. Мӕ уыцы фарста нын обещать не скодтой, ну, мӕ уыцы фарста сӕвӕрдтам хицауады раз. Ӕмӕ размӕ Анатолий Ильичимӕ дӕр фӕныхас кодтам. Мӕ мын баныфс ӕвӕрдта, Анатолий Ильич дӕр йӕ сӕрмон бирӕ. Мӕ нын баныфс ӕвӕрдтой, что мӕнӕ афтӕ афтӕ у, что нын уыдзӕни сымахӕн дӕр нӕуӕг машинӕ. Уӕд ис иу хам бахатырысты, уӕд ис иу зӕронд машинӕтӕ, фӕлӕ уый мах ацы хъӕуы не ацы фӕндаг плюс машинӕ не сбӕлдтой. Ӕнӕ сабишат кодтой, мӕнӕ Хуыцауы фӕрцы хъуамӕ нын ӕввахс бонты хӕусы хорздзинад хъуамӕ саразой нӕ комбӕстӕ. Ацы медицинон уагдоны кусджытӕ медицинон ӕххуыс кӕнынц ӕввахс хъӕутӕ Бихъар ӕмӕ Арцеуы цӕрджытӕн дӕр, иумиагӕй 1000 адӕймагӕн. Хъыгагӕн, хъӕуы цӕрджытӕн ацы проблемӕ иунӕг нӕу. Уыдонӕй иутӕ сты аскъуыддзаг кӕныны ӕввонг, кӕцыдӕртӕ та ныридӕгӕн дӕр скъуыддзаггонд ӕрцыдысты. Зӕгъӕм, амбулаторимӕ дон ӕрбауадзыны проблемӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацийы рауагъд «Абон». Арфӕйы ныхӕстӕ, дипломтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Космонавтикӕйы бонмӕ сӕхи хорз бацӕттӕ кодтой аивӕдты лицейы дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ аргъгӕнӕг уыдысты кӕстӕр кълӕсты ахуырдзауты конд нывтӕн. Алы куыст дӕр баст уыд космосимӕ. Сывӕллӕтты нывты равдыстӕй райгондӕй баззад нӕ исӕн къорд дӕр. Космонавтикӕйы бон ӕмӕ космосмӕ фыццаг чи атахт, фыдыбӕстӕйон космонавтикӕйы райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыцы зындгонд адӕймаг Юрий Гагарины райгуырдыл 85 азы сӕххӕсты бонмӕ Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы уагъд ӕрцыд райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгты конд нывты равдыст. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса, Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов. Аивӕдты лицейы директор Кӕсойты Лаврентий банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕрвылаз дӕр банысан кӕнынц космонавтикӕйы бон. Для младших классов, чтобы поблагодарить их за такое отношение вот, как к Гагарину, так и к космонавтике, и так и мы хотели их поощрить и выставили их работы маленьких, вот, чтобы они тоже почувствовали этот праздник. Да? Чысыл нывгӕнджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз ма кӕй нысан кӕндзысты ноджыдӕр иу нысаниуӕгджын цау Юрий Гагарины райгуырӕн бон. Первым гражданин, человеком Земли, побывавшим в космосе, был именно гражданин Советского Союза Юрий Алексеевич Гагарин. В этом году он погиб, к сожалению, выполняя тренировочный полет в 1968 году. А так в этом году ему бы исполнилось 85 лет. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ ахуыргӕнинӕгтӕн загъта ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, космосмӕ Юрий Гагарины атахт у ӕппӕт советон адӕмы ӕнтыст. Официалон хайы фӕстӕ уазджытӕ ахуырадон уагдоны коллективимӕ иумӕ азылдысты ӕвзонг нывгӕнджыты куыстытыл ӕмӕ равзӕрстой иууыл хуыздӕрты. Хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Иу хуыздӕр куысты тыххӕй Сергей Скворцов сӕрмагонд лӕвар бакодта Хъуылымбегты Элеонорӕн. Очень нравится космос, там очень красиво. И я нарисовала на этой картине голубя, потому что голубь – это символ мира. И я хочу, чтобы не было войны, чтобы все дружно дружили и чтобы всегда было все хорошо. Сывӕллӕттӕн сӕ куыстытӕй алкӕцыдӕр йемыдзаг уӕд космосы диссаджы энергетикӕйӕ. Нывтыл фенӕн ис рӕсугъд ӕмӕ цымыдисон космос. Уыдонмӕ кӕсгӕ адӕймагы ӕрфӕнды космосы фестын. Алы нывы дӕр дзы йӕ автор бавӕрдта арф мидис, фенын кодта космос йӕ хъуыды цахӕм уыд, уый. Ӕвзонг нывгӕнджытӕ ӕрӕджы фыццаг бынат бацахстой конкурс Ацы диссаджы космосы дӕр. Ацы конкурс дӕр нысангонд ӕрцыд космонавтикӕйы бонмӕ. Бязырты Стелла, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Цӕгатирыстойнаг аивадон къорды сисгӕ фыццаг историон сериал «Рагон-ы премьерон равдыст уагъд ӕрцыд киноконцертон зал «Чермен-ы». Сюжет арӕзт ӕрцыд ӕвзонг лӕппу Аланыл, кӕцы бӕллы ивгъуыды февзӕрын ӕмӕ нӕ фыдӕлты цардуаг банкъарын. Ӕвзонг лӕппуйы бахъуыд бирӕ зындзинӕдты сӕртыл рахизын ӕмӕ стӕй фӕстӕмӕ йӕ хӕдзармӕ ныры рӕстӕгмӕ раздӕхын. Фильм «Рагон-ы» сӕйраг хъайтары царды фӕдыл базонӕн уыдзӕн киноконцертон зал «Чермен-ы» ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Симд, Хонгӕ, Чызджыты кафт, Аланты кафт ӕмӕ ӕндӕр номыртӕй. Кафты Мӕзарды паддзахадон ансамбль барухс кӕндзӕнис сочиаг аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ. Ансамбльмӕ дарддӕр дӕр ис хорз фӕндтӕ ӕмӕ сӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕйӕ. 25 апреля Хуссар Ирыстоны кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд» гастролты цӕуы горӕт Сочимӕ. Сӕ программӕ ис аст номыры. Ныридӕгӕн уыдон сӕхи цӕттӕ кӕнынц, цӕмӕй нӕ республикӕйы равдисой бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Солон концерты размӕ кафджытӕ репетици кӕнынц фӕндзгай сахаты дӕргъы. Концертон программӕ уыдзӕн цымыдисон. Коллектив кусы ӕвддӕс номыр бацӕттӕ кӕныны фӕдыл. Активонӕй репетици кӕнынц ансамблы нӕлгоймӕгты хор ӕмӕ оркестр дӕр. Кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамблӕн Сочӕмӕ ацы балц фыццаг нӕу. Уымӕй размӕ ма хайад райстой горӕты бон банысан кӕныны бӕрӕгбоны дӕр. Ныр та сыххӕст кӕндзысты традицион номыртӕ ирон адӕмон кафт Симд, Хонгӕ, Чызджыты кафт, Ӕхсаргӕрдтимӕ кафт, Аланты кафт, Лӕгты кафт. Афтӕ ма Сочӕйы цӕрджытӕ фендзысты ногӕвӕрд Зилгӕ кафт дӕр. Куыд зонӕм, ис ӕртӕ сӕйраг ирон кафты, сты Симд, Хонгӕ ӕмӕ Зилгӕ, кӕдон адӕмы хсӕн хъазтизӕры ӕгъдау уыдысты кӕрӕдзийыл баст, кӕдоны бындурыл уыди сыди хъазтизӕр. Ӕмӕ Симд нӕм ис программӕйы, Хонгӕ нӕм ис, нӕ нӕм фаг кодта Зилгӕ кафт, ӕмӕ нӕ хъуыды афтӕ уыди, ӕмӕ хорз уаид Зилгӕ кафт дӕр нӕ программӕ куы фӕзына, ӕмӕ цъусгай-цъусгай хицӕнӕй ирон программӕ куы ӕрӕмбырд кӕниккам. Балетмейстер Джиоты Къоста ӕрмӕст кафты номыртӕ не вӕры, фӕлӕ ма йӕхӕдӕг дӕр кафы паддзахадон ансамблы. Ансамблы ахӕм ситуаци нын и, нӕ зӕгъджынӕн мӕ фӕтыхстыстӕм, фӕлӕ афтӕ дӕр вӕййы. Сфӕлдыстадон къухдариуӕггӕнӕг нын азтӕккӕ нӕй художественный руководитель кӕй фӕхонӕм, балетмейстеры хайад куыст райстон ӕз, ну, райстон куыд радтой ӕмӕ уый фӕдыл ӕз кусын балетимӕ, кӕфтытӕ сӕттӕ кӕнӕм иумӕ. Ӕрмӕст мӕ куыст нӕ, уый къорды куыст у нӕхъӕнӕй ансамблы куыст. Ӕмӕ уый тыххӕй кафгӕ дӕр, кафын дӕр хъӕуы мӕ. Кӕфтӕ ӕрсыгъдӕг кӕнӕм ӕмӕ кӕфтыты дӕр балӕууын азтӕккӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй афтӕ хъӕуы. Паддзахадон ансамблмӕ дарддӕр дӕр ис стыр фӕндтӕ. Сочӕйы ӕрцӕуыны фӕстӕ кусын райдайдзысты ног программӕ ӕмӕ ма паддзахадон ансамбль Симд-ы юбилеймӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл дӕр. Оттаты Алена Куыдзиты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕсӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 2 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 4 градусы. Асӕст боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9, ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Ӕз уын иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры. Сымах та бакӕсут Тыбылты Аланы авторон алӕвӕрдмӕ.